connection yasiyazibulisela marasta uyabulisa no Teddy Pere uyabulisa no Teddy Pere let us take this wonderful opportunity and privilege ingathi sithatha ukutya phanjile phekwe kwanyamarama noba liphekwe uphini noba kuphekwe phi sithatha khona ingathi sithatha ukutya emcimbini ingathi sithatha ukutya epatini kumkani mina ndithatha le opportunity ngathi ndixuthi ibheg ndiliphara kaloku suyenza kum loo nto thathi ngathi babha inkunzi bajile ntoni ngoku sendisifila yabo sendisifila marasta sisatsho ke kulo yonke lonto leyo trying to congratulate amapokopoko mani phanjile amapokopoko aze nayo intshinga phanjile one thing bangayaziyo that happened man uyandibhutisa fondini yes sorry put amapokopoko one thing abebengayaziyo phanjile ngamapokopoko is that amapokopoko ayephafile usiyakolisi marasta wayephafile marasta put undibambe kanjani mina ndi out of guard because of mina bendisiqhethela nje imatch phanjile abazange babane zami ngokusithi ngichabele faith ngokuziyaziwela ngokufuna bendijampisa yonke sisashuta marasta sorry put sorry bacingisa marasta so into eyenzekayo marasta usiyakolisi na wayephafile ke la xesha eyoshaya phana yonke ela rasta leliphana laliphafile uzuqonde phanjile kukhona la match baba betyiwe kuyo pha kwi group stages babengaphafanga ke Cleana babengaphafanga unantsika uRas Maxumbe sasimthumele Moses sinikela yena into yoba makahambise for amabhoko nguye oyihambisayo flying past ngeKorea hayi ke kwenzeka aluza kodwa hayi asifumane staff isikhatha sikukuku siyasoka lokhu esiyena kumkani sibangele ezintwana bengathi azilawuleki kodwa sikhulisa ngefoto sintisisi mntakasisi kumkani asichanyelwa njengalamthika litswalo asichanyelwa very precious one otherwise kumkani I think Embhezo since kwenzeke into ezininzi uyakhumbula mosiba nami benzalwa kumkani esakhambisa isifuba mntakasisi the next thing kumkani ke ngokufuneka sibe ne concert good idea nje sizaba ne concert ke marasta Embhezo sizaba ne concert I think nge-15 sikabanzi ka December but 15 ka December la holiday sasinikwe nguRamaphosa because utilize it ke thina ke sibe ne concert isaba lapha ke Embhezo umuntu onomdla uyawuza but ke nizayibona ipost whereby sizabe sihleli marasta sininika ubumnandi nobumncwane nithi experience fun with his souls sikhwele eqongeni sithintshisana nobani kusenzeka into ezimnandi just nipholile nityiholide sila marasta khamu nini sizafumana details sizakwenza poster details numbers what we show off nge-15 apha eWestville sizaba sine concert nizayibona yonke into sizayixela pha ku socials zethu uba kungene kanjani ifumane kanjani venue iphi but sabe sine concert nje indawana encinci but ke irasta ngalinye funeka lithambise isifuba just to usiphathele into ozawuthambisa ngayo isifuba sakho noba popcorns bukela amarasta ibe ngathi sisecinema live uyayazi kumkani uba icinema yayinto eyayize ngotata kaNeymar uNeymar lo webhola qha ke ngoku esiba kutshintsha ilwimi siye Africa kwathiwa cinema otherwise uCineymar lo okay nje what wonderful kumkani amarasta amaninzi bacinga ba asicingi phansi kwezithreads bacinga asicingi phansi kwezithreads mniyandidika lonto leyo irasta ndilibamba toe to toe uyiwe face to face since ivideo apha asuka manje Fajile